Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera program imeneyi, imene ndi yapaderadera, imene cholinga chake ndikufuna kuyamikira luso la ndakatulo. Monga mmene mukudziwira nena kuti lero pa 21 March ndi tsiku limene timakhala tikukumbukira za luso limeneli la ndakatulo, kapena kuti World Poetry Day. Ndithu dziko lonse lapansi timakhala ndithu tikuona kunena kuti kodi alakatuli osiyanasiyana pamene akulakatula komanso pamene akulemba ndakatulo zimenezizi, zimapanga zimakhudza bwanji miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku, chifukwa kuti luso limeneli ndi limodzi mwa maluso amene akupereka mauthenga osiyanasiyana, akuyankhula ndi anthu munjira zosiyanasiyana. Ndiye tikhala tikuona kunena kuti kodi ulakatuli muno Malawi uli potani. Ndikubweretserani ndithu alakatuli osiyanasiyana amene mmawakonda, komanso tikhala tikuyankhulanso ndi anthu osiyanasiyana amene amapanga ndakatulo, amene ndi alakatuli, komanso ena mwa iwo ndi aulutsi amapulogalamu amenewa a ndakatulo. Tionenena kuti kodi ndakatulo anthu azilandira bwanji muno Malawi, anthu afika bwanji pomvetsetsa ndakatulo, komanso mwina pali anthu ena amene samvetsetsa kufunikira kwa ndakatulo, mwina aone bwanji kufunikira kumeneku kwa ndakatulo. Ine ndi Kenan Savala. Tiyeni ndithu tikhale limodzi. Ndikupasira ndakatulo za anthu osiyanasiyana, komanso tikhala tikucheza mpulogalamu ino ndi Hudson Chamasowa, amene ndi mmodzi mwa amene anakhalapo aulutsi a ndakatulo komanso ndi mulakatuli. Tikhalanso tikuyankhula ndi Nyamalikiti Nthiwatiwa, amenenso ndi mulakatuli odziwika bwino, mulakatuli amene tidayamba kumvera ndakatulo zake kalekale. Onsewo tikhala ndithu tikubwera nawo muno. Komanso dayankhulanso ndi amfumu Kenneth Khundiwa, amenenso ndi muulutsi, amenenso ndi mulakatulinso payekha. Zonsezo tili nazo mkatikati mwa program imeneyi, imene ndi yapaderadera, yowunikira tsiku limeneli la ndakatulo. Ndiye tiyambe ndi ndakatulo kuchokera kwa mulakatulo amene Rifire atipatsira ndakatulo imene akuti "Ndine Malawi". Tionere ndakatulo imeneyi. Ndine Malawi, Mai wa fuko. My perfect curves cascading from the roads of Chitipa to Nsanje are such a maze. The magnificence in my veins, the freckles on my face, and the strength in my hands cannot even begin to hold all that I have accomplished. I carry a magical song of love blessed by my forefathers. Mbona Chisumpi sang in different languages, Yao, Tonga, Sena, Lomwe, Tumbuka. My words are sound in alliterations and the dances to Beni, Utse, Ingoma, and you cannot fathom the joys my seductive waters has brought to the strangers. With my white hands, I have birthed a nest people of all colors: black, white, colors, and kindness. My fertile womb has nurtured and grown loving humans with warmness in their blood. My heart is a resemblance of the sun, not scorching but warmer to all kinds. I am Malawi. My delight is in my pride. Beautiful is an understatement. My art is beyond compare. The smiles on my people, a kaleidoscope resilience desired. Kindness is my strength, freedom of an eternal river flowing on my palms. My culture is my song, my ancestors' delight. My love is a gift from the gods, the spirit of Malawi. Ndine Malawi, Mai wa bata. Ndine Malawi, the warm heart of Africa. Kulakatula kwabwino kumeneko kuchokera kwa Rifire na ndakatulo imene akuti "Ndine Malawi". Malawi ndi dziko lokongola kwambiri limene anthu amachokera m'mayiko akunja kubwera ndithu kuzayamikira dziko la Malawi, kuzayamikira zinthu zimene ife tili nazo, nyanja zimene tili nazo, mitsinje imene tili nayo ndi zinthu zosiyanasiyana, malo osiyanasiyana amene ndi malo ochititsa chidwi kwambiri amene tili nawo ngati dziko la Malawi. Anthu amakhala ndithu akubwera ndithu kuzayendera malo amenewa. Ndi nkofunikira kwambiri kumayamikira dziko la Malawi. Tathokoza kwambiri kulakatula kwabwino kumeneko. Ndimafotokoza nena kuti ndikhala ndikupasirani ndakatulo zosiyanasiyana kuchokera kwa alakatulinso osiyanasiyana kuchokera mdziko lino la Malawi amene ndithu mmatsatira bwino. Ndinayankhula ndi mmodzi mwa alakatuli amenenso wakhalapo muulutsi mu programu ya ndakatulo imene timayitsatira ndithu pa wailesi kwa nthawi yayitali. Amenewa ndi amfumu Kenneth Khundiwa. Sindingakambe za ndakatulo osatchulamo amfumu Kenneth Khundiwa. Amafotokoza kunena kuti nkofunikira kwambiri choyambirira, kumbali ya anthu amene ndi akatswiri owulutsa mawu. Amene amagwira ntchito mnyumba zosiyanasiyana zowulutsa mawu, kunena kuti nyumba zowulutsa mawu zili ndi udindo waukulu opititsa patsogolo luso limeneli la ulakatuli, chifukwa kuti inuyo ndi ine timvere ndakatulo pa wireless, zikutengera aulutsi aonetse chidwi chomawapatsira omvera ndakatulo, komanso kuti tizionere pakanema chimozimozi. Mafotokozanana kuti ndi nthawi imene alakatuli, makamaka anthu amene ndi aulutsi, akhale akupereka ndakatulo monga mmene timachitira nyimbo pa wireless, kuti nthawi ino tikhala tikumvera nyimbo, basi kuponya ndakatulo, ndi cholinga chona kuti luso limene la ndakatulo lipite patsogolo. Komanso anawunikira chinthu china chona kuti anthu ambiri ndakatulo timazitenga ngati onena kuti ndi zamasewera chabe, koma anandifotokozera anena kuti ndakatulo si chinthu chamasewera yayi, kunena kuti mwina munthu angokamba masewera, koma ndi chinthu chimene chimakhala chikupereka uthenga kwa anthu, chimakhala chikuyankhula ndi anthu munjira zosiyanasiyana, chifukwa luso limene la ndakatulo zimatengera ndithu kuloka Chichewa ndithu chonena kuti ngakhale ifeyo kumalakalaka kunena kuti bwanji tiyang'ana dictionary ndionena kuti kuda kutanthauza chani. Muli zining'a mmene momo, nsinjiro zachiyankhulo zili mmene momo, komanso ngakhale Chingerezi makhala ndithu mawu ovuta kwambiri amene amakhala akuyikidwa mu ndakatulo. Cholinga chake kunena kuti zimakhalanso zikupititsa patsogolo chiyankhulo. Ndi ayi ndithu, tsiku limene lili ndi tsiku lalikulu kwambiri pamene tikuganizira ndakatulo, makamaka luso limene lili la ulakatuli ndi mmene ndakatulo zikugwirira ntchito yosintha miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku. Ndiye tipitirire ndi programu yathu, tiyitane mlakatuli amene Raphael Sitima, amene ndakatulo yake wapanganso feature woyimba Rashley. Ndakatulo imeneyi mutu wake akuti Kwathu. Tibweranso tikatha kuonera ndakatulo imeneyi, pamene tikhale tikuyankhula ndi Hudson Chamasowa, amenenso wakhalapo muulutsi pa wireless mpulogalamu ya ndakatulo, komanso ndi mulakatulo wodziwika bwino amene ifeyo timadziwa ndipo timatsatira ndakatulo yake. Koma padali pano tionere ndakatulo kuchokera kwa Raphael Sitima, imene anawapanga feature woyimba Rashley. Kwathu. Komwe tachoka ife kutali, muzabwino muzowawa tikadali, nanga bwanji mukuyesesa kulepesa kumbo lathu? Kwathu, ati vuto ndi kwathu. Zonse zikuchitikazi nkhani ndikobadwira. Mkazi sitikwatirana zakanika. Kwanga ndikukhumudwa, zaka za ubwenzi wathu zapita m'madzi. Ukwati tinkakhumba uja sitizamangisanso. Ati vuto ndi kwathu, munthu ne kwathu ine, kwathu ine. Oyankhulawa kuti mayi anga ndi mayi ako kalero ali standard 7 ku pulaimale ankakanganirana chibwenzi mpaka ana adathizimulana ndewu, kung'ambirana mahafu pitikoti. Pamapeto ake padabadwa chidani choopsa. Ndi atamva za ubwenzi wa awiri ife, amayi ako afinyira bere pansi, ati sizingatheke, sitingakwatirane. Sima ya mmemo imene takhala tikuyilindirira kukhosi kuli dyokodyoko ija yathiridwa mchenga lero. Banja la awiri ife sizidzathekanso. Koma chalepheresa zonsezi ndi umphawi wa kwathu, munthu ne kwathu ine. Samala kwathu, kwathu, tamulepera mkazi uja, tamulepera mwamuna uja. Kutundi kwathu, kwathu, kutundi kwathu, kwathu. Kwathu ine, dona sitikwatirana zaola. Akuti malume anga ndi asibweni ako kalero ifenso tisadabadwe nkomwe ankakanganirana dimba mpaka ana adathyolana nsagwada, kutemana ndi aphwitika pamunda. Ndi atamva za mphekesera ya ubwenzi wathu atemesa nkhwangwa pa tanthwe, akuti talemba pa chithapwi ana mchidwe afufuta, tanamizana kudya galu tanyanduka. Koma poyankhula iwowa akuti vuto ndi kwathu, munthu ne kwathu ine. Umphawi wakobadwira wakanikisa zinthu. Kupata kwa makolo otibala kwalepheresa ukwati wa anafe. Banja la awiri ife sizidzathekanso. Anthu oyipa ngati ndulu yang'ono alipolamira lakanika. Limba mtima, usalire, zukanuyende zitaye. Sitidzakumbatirananso kosiliza nkomweka. Tenga chitambaya, pukuta misonzi. Zakanika zitayang'anana, tachinyisa kumapetopeto flames yeniyeni. Ndazindikira lero kuti ndawala ilibe ntchito ngati munthu wasochera. Koma polalata anthuwa akuti vuto ndi umphawi wa kwathu, abale, kwathu ine. Kulakatula ndithu kumeneko kuchokera kwa Raphael Sitima, kumene wapanganso feature woyimba Rashley. Ndakatulo imene akuti Kwathu. Zotheka ndithu, zimachitika. Mwinanso inu amene mukuonera muti, "Ah, kodi akukamba ine?" Ndi chifukwa chake tifuna kuwunikira luso limene la ndakatulo, nena kuti limakhala likuyankhula nafe zochitika zosiyanasiyana zimene zimakhala zikuchitika mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Zimene zili mndakatulo imeneyo kuti Kwathu, nkutheka nazo zakuchitikirani, koma sitawakambani iyayi. Ndimene zimakhalira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Zimatheka kunena kuti awiri awiri akondana kuti, "Ah, ifeyo tumene zililimu tikhala tikumanga banja," koma mwina akwawo kwa mkazi kapena kwa mwamuna akuti, "Ah, uyuyu si mwamuna oyenera kumanga naye banja," kapena, "Uyuyu si mkazi oyenera kumanga naye banja." Ndi ndakatulo imeneyo panga address makamaka issue imeneyoyo. Tikukamba kunena kuti luso limene la ndakatulo limakhala ndithu likuti likupanga address ma issue osiyanasiyana amene amakhuza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Monga mmene ndinaonera kuti ndikhala ndikuyankhula ndi Hudson Chamasowa, tiyeni ndithu pakati pano tiyankhule naye, timve kunena kuti kumbali yake monga ngati muulutsi komanso mlakatuli, tili pati ndi nkhani imeneyi ya ndakatulo. Chabwino, koyambirira timafuna titadziwa nena kuti nkhani imeneyi yokhuza ndakatulo makamaka pa wireless mdziko lino la Malawi, ineyo pokhala mmodzi mwa aulutsi amene wakhala mukuulutsa ndakatulo, pambali ponena kuti you are one of the poets mdziko lino la Malawi, sitikuzoonera kuti pamene anthu anayamba kumvera ndakatulo pa wireless, zinapanga bwanji impact kapena kuti zina kulitsa bwanji audience ya ulakatuli muno Malawi? Nthawi ya Aubrey Nazombe anthu anayamba kuzidziwa ndakatulo ndi kuzikonda chifukwa cha alakatuli amene anavumbuluka nthawi imeneyo, amene amalemba ndakatulo mochititsa kusiyana ndi mmene zinkalembedwera kalekale. Alakatuli amenewa ndi ochepa, monga ngati Nyamalikiti Nthiwatiwa, Felix Njonjonjo, Joseph Madzedze, ndi mwina Michael Benjala, mwina ndi Teo Hudson Chamasowa, kuphatikizanso awo koma atani Malunga. Ndi alakatuli amenewa anakhala ngati kuti mmene amayika ndakatulo pa Joy Radio, anthu amazitsatira kwambiri chifukwa amatsatira ndakatulo zawo zimene zochititsa chidwi, zosiyana kwambiri ndi mmene zimalembedwera kalekale, because kalekale ndakatulo zimakhala za m'mabuku. Ndiye alakatulo awawo anabweretsa style ina yoti ndakatulo zikhala zoti kumamvera ndikumasangalatsidwa nazo, kusonyeza kuti ndakatulo zija zachoka pa kuphunzitsa, zafika pa kusangalatsa. Nanga ntchito ya ndakatulo ndikuphunzitsa, kusangalatsa, kudziwitsa. Ya, ndi kwambiri pakusangalatsapa ndi pamene panayala nthenje, chifukwa chokuti malemu Aubrey Nazombe anazichotsa ndakatulo pa radio kuzibweretsa pa stage. Tinayamba kumapita ku ma show a ndakatulo, analipo ndithu pafupi pafupi, tingatchati chitsinda cha ndakatulo pansi pa Poetry Association of Malawi. Then atamwalira Aubrey Nazombe, zinapezeka kuti kunabwera brother wake Molen Nazombe, anapitiriza za ma stage zomwe zija, kumatipitisa malo ngati kuwakawaka, kumapita ku M1 Center Point, ku French Cultural Center, ku Robins Park, kukapanga ndakatulo. Ndithu anthu amazitsatira kwambiri. Komanso atatisiya Molen Nazombe, zinakhala ndakatulo chazazira kwambiri. Ndimapanga blame utsogoleri wa ulakatuli. Zimaoneka ngati kuti ifeyo alakatuli timasowa utsogoleri wa masomphenya, pachifukwa chokuti atsogoleri amene timakhala nawo saonetsa chidwi chenicheni chotukula ndakatulo. Amene amatukula ndakatulo chimwalireni, ma show anathera pomwepo. Ngakhale alakatuli kudziwika, alakatulo amati akamatulusa ndakatulo, ineyo kuti nditulusa ndakatulo, imatha kupeza kuti anyuzi aja akuzitsatira, zikulembedwa, mawayilesi akulengeza, koma panopa chilichonse chinayima chifukwa chokuti amene amaonetsa chidwiwo anatisiya. Chabwino, kubweranso pano kumbali ya inuyo monga mmodzi mwa alakatuli komanso mmene mwakhala mukuwulutsa mawu, sitikusanena kuti mwathandizirako motani kutukula alakatuli muno Malawi? Ndizoona, ndimapanga program ku radio yotchedwa Tsoka Pakamwa, Lachitatu lililonse kuyambira 7 koloko madzulo. Inali program yabwino, anthu akhala akuzitsatira kwambiri ndakatulo Patsokera Pakamwa. And kupyolera pa program ineyi ndadzusapo alakatuli angapo amene ndikhoza kuima pachulu kuwatchula, ngati azina Lukia Chikopa, Samuel Joseph, Yohane Pangani. Ndi alakatuli ena mwinanso kuphatikiza Rafael Stima, chifukwa Rafael Stima sangakambe za ndakatulo zake popanda kutchula dzina langa. Ngakhale Robert Chiwamba amene sangakambe za ndakatulo zake popanda kutchula dzina langa. Robert ndinali naye ku Chancellor College. Ndine amene ndakhala ndikuthandizana naye kukalembedwe ka ndakatulo zake, komanso kuti ndakatulo zake asiye kumangolemba zapatsango pokha, zikamba za dziko. Titabwera pa ufulu tinapusha ndakatulo ngati zimene zija kufikirapo kuti dziko lonse anazidziwa. Ndiye ndimaona ndithu kunena kuti Tsokwe Lapakamwa inathandizira kwambiri kutukula ulakatulo pa Malawi, chifukwa chodzusa alakatulo obisika kuabweretsa poyera, maka ambiri achitsikana amene tinali zovuta kwambiri mbuyomu kuti apange dzina. Mbuyomu tikati mlakatulo wamkazi amapezeka kuti mwina ndi anankhoma okha amene anatisiyanso. Komano kubwera kwa ufulu kunabwera alakatuli achitsikana ndithu ambiri, ngati Nesembera anayambira pa ufulu, Buluki ndantchulayo anayambira pa ufulu, ndiye atsikana ena ambiri ndithu amene anadzuka chifukwa cha ufulu ngati Jacqueline Ndikandima. Tathokoza kwambiri Chamasowa chifukwa choyankhulana nafe. Ameneyo ndithu ndi a Hudson Chamasowa, amene ndi mmodzi mwa alakatuli odziwika bwino mdziko lino, amenenso akhalapo muulutsi ndithu mpulogalamu ya ndakatulo, imene mmene afotokozera anena kuti wapangapo discover alakatuli osiyanasiyana ndithu. Mmenemo ndimene tikuchitira mkatikati mwa program imeneyi yapaderadera imene tikuwunikira luso la ndakatulo, pamene lero pa 21 March ndi tsiku limene mchingerezi tikuyambanena kuti World Poetry Day, imene timakhala ndithu tikuyamikira luso limeneli la ndakatulo. Tipitenso ku gawo la ndakatulo. Apa pali kulakatula kuchokera kwa Ella Kosamu, akuti "Tizidya Nsomba". Tionere ndithu kulakatula kumeneku. Tibweranso tikatha kuonera kulakatula kumeneku. Aya baba, ndiloleni ndiphunzire. Ziro ndiye tsogolo, kunyozera dziko lira usatekawo kumba nsewu kulandira ndalama kuposa bwana. Phunziro ndiye tsogolo. Tizidya nsomba pa khomo pano. Ndine atate wako kuti ndikupenyere kunzambwe iwe masoka okhaokha. Ndidavutika kuti ubadwe pomwe ndinkakukuta makungu a gondolosi, chinangwa chowawa, kuti uzalinyanthe ziko utumbwira leroli. Ndinkavutika kuthamangathamanga kusaka ndalama yogulira bwemba, peyala ndi malambe, amako akuvutika ndi chinja cha miyezi 5. Ndidakupulumutsa mchipatala ukupumira pakhosi popereka magazi ozaza chigubu. Ndiye nkamayankhula akoma pilikaniro aziyimirira ngati kalulu. Tizidya nsomba pa khomo pano. Ukamayenda pa nsewu uzizipukusa ngati nthiko mu mphika wa thobwa, uzikodola chidwi cha anyamata, mbinayo uzisolola, mwamuna osamamugwira ngati m'manja mwako muli matuza. Usamaope nkuchuluka kwa dzindevu, ambiri wa misesenga inzako iwenso unabadwa kale. Uzizisamala, uzioneka ngati kaduwa, milomo pakalipi bamu, mutu utavindikira ndi chiwivi, perako mawu anthetemya. Tizidya nsomba pa khomo pano. Sukulu singabwerese ndiwo, ambiri aphunzira koma chingerezi cholumilachi chimawalanga kukulung'unya. Sukulu fees ndi uniform ndizo zasanduka mbiya zomeza ndalama zanga, koma phindu lake osaoneka. Ndiye nkamati nkamati chambo chizigwa mbale, ndazala zochuluka mwa iwe. Tizidya nsomba pa khomo pano. Zoona tumwakambazi tate wanga, simudaname. Mchenicheni mwalavulachi chokha chilungamo sindingakane. Onena amatero inde kuti ali mwana adyera, koma mukuonetseni uli ndi lunga la fisi dyera. Mwanjira ina mukufuna kubudula nsonga monga mujachitira kadya nsonga. Mukundikangizirako mkula moto khala zakolopetewa matenda opatsirana chindoko, chizonono, edzi, mabomu anu akenu simukusamala. Mulabadira inu ndilo lanu lokhalo dalazi. Ena pamawu atu adzakusekani kuti zadala izi. Mvera ukubala Baibulo linena, koma pa ichi chokha ndiloleni ndigalukire, popeza langa loto ndilofunitsitsa ndiphunzire kuyauka chenjedeko nanenso nkaponde. Kulakatula kwabwino kumeneko kuchokera kwa Ella Kosamu komanso Samuel Sawerengera, ndakatulo imene akuti "Tizidya Nsomba". Ndithu. Akupanga address issue imene ilinso yovuta kwambiri, makolo kunkakamiza msungwana onena kuti alowe m'banja kapena azichita makhalidwe osiyanasiyana amene siwoyenera iyayo kuti azichitika pa msungwana amene ndi wachichepere, msungwana amene akufunitsitsa iyeyo kunena kuti apitirize maphunziro ake, msungwana amene afunitsitsa kunena kuti azakwanirise maloto ake. Tikambonena kuti luso limene la ndakatulo ndi luso, ndi art imene ndithu imapanga address ma issue osiyanasiyana, zinthu zosiyanasiyana zimene zimakhuza ife anthu. Ndiye zofunikira ndithu kunena kuti pamene tikukumbukira ndakatulo kapena kuti World Poetry Day, tikhale ndithu tikuonanso ntchito yayikulu imene ndakatulo zimagwira popereka mauthenga osiyanasiyana kwa ife anthu. Tipitirire ndi ndakatulo zathu. Pakadali pano tilinso ndi mlakatuli ndithu odziwika bwino amene ndi Nyamalikiti Mtiwatiwa amene ali pa line apa, tiyankhulane naye. Chabwino, inu pokhala mmodzi wa alakatuli amene mwalakatula ndithu kwa nthawi yayitali ndipo ndakatulo zanu zimakhala zikumveredwa ndi anthu osiyanasiyana, sitikudziwa kunena kuti ndakatulo zimene mmalemba komanso kulakatula, monga pokhala mmodzi wa alakatuli, zimakhala zikupanga impact bwanji moyo wa munthu pamene ndithu akumvetsera ndakatulo zimenezi? Ndikhoza kungozifanizira ndakatulo ndi nyimbo. Ine simaona kusiyana kwenikweni. Imene chimene chimasiyana ndi yoti nyimbo zimatha kukhala ndi zimwenyenyenye, eya, koma uthenga ndi chimodzimodzi. Ndiye pa nthawi yolira, pa nthawi yosangalala, mnyengo zilizonse, wakatuluma ukhoza kugwira ntchito ndipo wagwira ntchito zimenezozo. Ina ngati imene ndinanena kale zija kuti pofuna kuchirikiza mauthenga ena ake kuti pali project yoti kuchitika, ndiye mufuna kuti anthu mune azimvetsetsa bwinobwino, akatulusa magwira ntchito pa zinthu ngati zimenezozo. So ulakatuli ife tikhoza kuchitika munyengo zonse zimene anthu akudutsamo. Tibwereno ku atsogoleri. Mwina ngati dziko tinafika ndithu popanga support art imeneyi ya ulakatuli, kunena kuti anthu aone kufunikira kwake komanso ulakatuli ufikire pamene umayenera kufikira, ngati inuyo alakatuli? Ndikhoza kuti kutengera ndi ma structures amene alipo, ma structures amene anayenera kuchita bwino kuposa mmene akuchitira kale panopa, chifukwa tili ndi unduna imene umayang'anira zimenezi, tili ndi ma department, Department of the Arts imene imayenera kuyang'anira zimenezi, koma zinthu zambiri zakhala zikulimbirapo, zinthu zambiri zakhala zikuyenda mochedwa, sitinganamizane pano. Olopo panopa pachitika National Arts Heritage Council, chinthu chotiti namba ine namba mwina kufunsidwa maganizo anga pa chinthu chimene chichi 2008, kalekale kwambiri, koma chinthu chija chalembedwa panopa. Koma ngakhale chalembedwacho, sitiziwanso kuti kodi ndondomeko yake ayenda nacho bwanji. Council imene ili kuti anthu okhala mu council ali kuti, malo amene council imene ingakapezeke ndi atiwo, zinthu zonsezo nzoti sizikuonekayi. Nde ine ndikuona ngati kuti zinthu zikanakhala zachitika kalekale, zimayenera kukhala ndi council iyi. Mwina pamene tinkakhala ndi ma council ngati National Youth Council, imene limakhala ngati ndi ma council ngati Sports Council, council ya arts inayenera kukhala inakhazikitsidwa kale kale kwambiri. So ndikuona ngati zimachitika mwapo ndi apo, koma zinthu zambiri nzobwererabe mbuyo chifukwa choti maboma onse amene timakhala timakhala nawo chidwi samachika kwambiri ku zinthu izizi. Koma inu mukhoza nditsimikizira kuti titati tiwerenge pano anthu amene mwina ndalama imene imalowa kuno kudzera mu arts ndi ndalama imene imapezeka kudzera mu sports, sports ndikongangochita spend ndalama, sikuti through sports timakhala kuti tikupeza ndalama, pamene ma artist awawo, ma artist ambiri ila amapita kunja kuteri akabwesa ndalama, ndalama ije zitumikira muno. Ma show amene akupangidwa awa, siungakambe za arts opanda kukambapo nkhani yoti Yabweretsa ndalama kwa artist uja komanso ino akamaholo ndi zinthu zina zosiyanasiyana. Ndi chinthu chimene chocho ndi chimene ndimachiona ngati chimalakwika, kuti kumene koko sikuna sikumaperekedwa ndalama, koma ndi kumene the practitioners amene anthu amene amapanga zalusowo amakhala kubweretsa ndalama. Timaona ino kuli Big Stadium, kuli Kamuzu Stadium, kuli Griffin Saenda Indoor Court, kumangidwa ma stadium maboma ambirimbiri, koma palibe amene ananena kuti ayi, tingomanga uno chiholo chabwino, chi auditorium chabwino bwino, strictly cha ma artist, choti ndi chaboma. Zimene zonse zinachitika, nde sindingakunamizeni kunaya kuti ayi, koma adindo awo kuchita bwino kwenikweni, ayi, pali zambiri zimene anayenera kuchita ndipo akuchedwa, achedwa nazo. Tathokoza kwambiri Anyamalikiti Ntiwatiwa chifukwa chocheza nafe mu program imeneyi. Tathokozanso kwambiri inu amene mukuonera program imeneyi ya Ndakatulo, imene ndi programu yapaderadera imene tayika kunena kuti pamene dziko lonse lapansi tikukumbukira ndakatulo, World Poetry Day, tikhale ndithu tikuwunikira nena kuti kodi ulakatuli mdziko lino la Malawi ukuyenda motani, wayenda motani, ndipo pakadali pano tili potani, pali zina zimene tikuyenera kukonza kapena zili bwino. Ndayi ndithu, ndilokondwa nena kuti tili pamenepo kuonera program imeneyi. Tipitire ndi program imeneyi, tikupita ndithu kumapitapita program imeneyi, koma tionere ndakatulo yochokera kwa Aubrey Maliro, ndakatulo imene akuti "Nkhani Yanga". Ikatha ndakatulo imeneyi, ndikhala ndikubwera ndi gawo lotsiriza la programu imeneyi. Cherusaniko anu mapirikaniro, imvaniko nkhani yanga, nkhani yotakasa moyo, poimva msozi utha kusika. Mtima walemedwa ndi ululu, zikope zikusanula yotentha misonzi, nkhope yafuwa ndi msisimo okanika kutulusa mawu. Moyo wanga wakodwa mu ziyangoyango za mavuto, wakumana nazo zikhomo, kusazikulunga pakhosi ndi chisomo. Anga mama adandisiya ndili kenikeni kapyululu, potha mwezi umodzi nditabadwa, nawo nkumati ndagona pano. Ababa ndiwo adandilera, kundikuza, kusenza udindo wa mama wondisamalira, mkaka wa ng'ombe kumandimwesa ndikamalira, pang'ono ndi pang'ono nkumasinkhukira. Adachilowa chintchito cha thukuta bambo, okhaokha kundisintha thewera ndili khanda. Ankakanisisa kukwatira mkazi wina ababa, ankanenesa nkumati, "Mtima wanzako ndisidya lina, mwina mkazi winayo nkuzandizunzira mwanayo." Adandilera okha bambo, sadalole kuti wanga ubongo upukutiwe, koma adanditumiza ku sukulu ine mtsikana wawo, kundikonzera kapansi kuti kam'mwamba kasike, kuliwongolera langa tsogolo kuti lisakhote. Koma ukali wa imfa ndiwo wasasula tsogolo lilero, nkundiponyera pa dziwe la umasiye dere, nkundizoza thupi lonse matope achitonzo, ndikundipasa nkhani yosakoma kuimva, nkhani yowawisa mtima. Ndidali nditatha zilumika 10 zakubadwa pomwe nawo bambo adakwawira kumbiya zodowoka. Imfa yawo yachisoni, denga la nyumba kuwagwera, nkundisiya pa gombe la umasiye dere. Imfa itandiwumira mtima, kunditengera msanamira, ndekhandekha popanda posamira. Kulakatula kwabwino umene kuchokera kwa Aubrey Maliro, ndakatulo imene akuti "Nkhani Yanga". Ndithu tikatere tafika kumapetopeto a programu imeneyi yapaderadera. Ndimakamba kunena kuti cholinga cha programu imeneyi ndikuwunikira kunena kuti kodi ndakatulo, luso limene lolemba ndakatulo, luso limene lopanga recite kamene kuti kulakatula ndakatulo, lili potani muno Malawi. Ndiye tamva ndithu kuchokera kwa akaswiri osiyanasiyana a ndakatulo amene afotokoza amene zinayendera. Timayankhula ndi Hudson Chamasowa amene wafotokoza mbali yake, komanso ayi ndithu wafotokoza zimene ndine tigwirizana nazo ndithu, kunena kuti ndi mmodzi wathu amene watukula alakatuli kwambiri kudzera mpulogalamu ya pawailesi. Komanso timayankhula ndi Nyamalikiti Nthiwatiwa amenenso watifotokozera kunena kuti ndakatulo zikufunika kunena kuti zitengedwe ngati mene anthu mene amathandizira mpira. Amene anthu amathandizira ma sector osiyanasiyana, onena kuti ku art, gawo limene la ndakatulo, kuyenanso onena kuti kuzipita ndithu ndalama zochuluka, kunena kuti alakatule, anthu aluso la alakatule nawonso akhale ndithu ndi danga lonena kuti akhoza kukwaniritsa akupititsa patsogolo luso lawo. Zikatere ndiye kuti zithandiza onena kuti luso limene la ndakatulo muno Malawi lipite patsogolo, ndipo alakatuli asakhale akusiyidwa kunja yayi. Ndipo Hudson Chamasowa anafotokozanso onena kuti ndakatulo zikhale ndithu zimene anthu akuzika patsogolo. Ndipo fotokozanso onena kuti mkucheza kwathu ndi amfumu Kenneth Kondiwa, anafotokoza onena kuti anthu asiye kuona ndakatulo ngati zinthu zachibwana, azitenge ndakatulo kukhala chinthu chimene chikulumikizitsa anthu, kunena kuti chikuyankhula mauthenga osiyanasiyana, kupereka mauthenga osiyanasiyana kwa anthu, ndipo anthu akumva zinthu zosiyanasiyana, akumapanganso mwina relate zimene zikulembedwa mndakatulo. Zina zimakhala zona kuti zinamchitikira munthu kapena sizinachitikire, koma kutenga ma issue amene amatikhuza, ndi atenge anthu atenge luso limene la ndakatulo lina kuti ndi luso la serious. Mmene anthu amamvera nyimbo, akhalenso akumvera ndakatulo. Ndakondwa kuti tinali limodzi mpulogalamu imeneyi. Ine ndi Kenan Savala, ndikufunirani tsiku lopambana. Mwakoma nonse.